Pacu, Abi Mak tengok eh. Hak ambo ado nombor stiker ko didok? Mano? Ha, mu ado sai. Mu buke hok tipu ni, hok genok no. Ado jari ni buke hok tipu ni. Acu Abi Mak baco. Ha, MAL. MAL. Ha, sungguh. Sungguh tidok. Mano nok tengok Abi yo? Nombor dio betul ko dok? Ha, ambo ni nombor MAL. Abi yo? Aku ado jugo ni. MOK. Dio sebut tadi mak ni kan. Salah, salah. Masa kecik ni kena sama. Sama dia. Sama pun dia. Okey, sama Said. Said dah. Eh? Dia nak royak dah tu. Gila. Baik, baik. Baik, baik. Asal dari mano demo ni. Jadi, ambo kito dah ya, satu, ya. Jadi, lamo dah kerjo gini. Jadi, lamo dah kerjo gini. Jadi, lamo dah kerjo gini. Hei, oi, ni tak deko be mengajar jabe-jabe tu. Asal dari mano demo ni? Jadi, demo ni, asal dari mano demo ni? Demo ni. Oh, tok puah lah tengok dikit. Bilo pulok ado, eh? Ni ado pulok lah tu. Gapo dio, Bio? Ha lah, nyakik lo ni pelik-pelik lah lo ni. Ado setengoh tu nyakik pese baru. Nyakik gapo, Bio, pese baru? Tu lah nyakik suak inua tu. Pandai Bio sebuk ni. Gapo dio? Suak inua. Buke cakua inua. Assalamualaikum. Ore tanggo naik. Assalamualaikum. Aji tengok memak. Ah, mintak deko. Jawak dio tanyo tu. Dio wi sale. Waalaikumsalam. Nok mano ni? Jadi, ambo ni buke kato mintak dekoh dok, tapi cik buleh ambo mari ni, keno nok bui-bui ya, atase bui pun ambo nok jugo. Heh, ore mintak dekoh be ngan jabe-jabe tu. Asal duk di mano demo ni? Jadi ambo ni tak leh royak lah, asal duk Malaysia jugo. Jadi lamo doh kijo gini. Jadi ambo ni buke kato, kijo tu kijo lah, tapi puah doh. Pesegi dale negaro ore tu puah doh. Oh, gata lua negeri. Yo lok be ore tok napok. Lok dio. Mano pak gi? Biaso kito gi nyo maso duk di Jepo. Ado gi di Jepo? Kijo mitok. Buke gi mitok. Kito gi duk di Jepo ni ke. Daripado Hiroshima nok gi ko Gunung Fujiama tu kito dari babah. Halo, Saing. Gapo dio? Dio kato duk Jepo dari babah. Dek, asal li lagi ko ni? Jadi ambo asal li lagi lah ni. Ni kito ni tengok tange kito ni. Warno gapo ni? Warno gapo? Kuning. Yalah lah, Saing. Gapo yo? Betul-betul warno Protesta. Pah tu? Dio kato kuning. Ore tok napok. Nah, saboh jadi ore babah. Jadi, namo demo sebenarnyo namo gapo? Jadi ambo ni ore duk panggil Barido Cik Dung. Jadi, bereti di babah Jepo tu, kes gapo? Tepuh ore ko? Jadi buke kato kito accident pun dok. Jadi di Jepo jale, pese jale takdok. Selisih sebanyok. Lagu mano? Jale tu selisih. Selisih, selisih. Jadi kito jemuh sendiri. Kito takdok jale untuk kito sore. Ha, tu dio. Dah duk di Jepo nu di babah, pah tu nyo buat demo balik duk Malaysia. Ha, jadi kito balik duk Malaysia. Kijo lah sikit-sikit, nok bego anok bini. Sedap ini kecek. Kijo apo namo? tuke jahit. Kito lah dio ambik wak koli wak jahit. Iyolah, saing. Gapo yo? Jahit seluar ni tok napok tok leh ni sebenar. Biar nyo kube, biar kito duduk dio. Jadi gaji dio janji nok bayar 600 sebule. Lepah tu? Nok saboh kito nok rama, kito berhenti. Dio wi 1,200. Gaji 600 sebule? 600 sebule. Jadi kito nok tanyo baru de Cik Dung ni, apokoh pandange dikir barak lo ni? Jadi, pandange ambo dikir barak lo ni gak, tok napok ko sekaro nah. Gelak gelemak. Ha, tu dio. Jadi ambo nok tanyo baru de Cik Dung. Apo pendapak te tente dikir barak? Ha, royak. Jadi, tente pendapak te gak, ko tepi jale. Ah, lagi tajuk tu yo. Tanyo lain, jawab lain sungguh. Bayo. Aku naik. Mai bute duit sikit. Saing beri bute weh. Bayar dok sekali rabuk. Oh, lah mau bayar nanti buleh projek ambo ni mau bayar lah. Sungguh yo, buih yo. Mu nok bayar bilo, saing? Kalu bayar esok, bungo. Bungo berapo? Mu nok pinje berapo kan? 10 riyal. Bayar 7 riyal. Bak apo? Ha, bungo. Berak yo. Nasaboh nok bute semacam. Make keda kopi baru ni pun, Pak Cik Uji pun duit aku jugok. Oh, sekali tu yo. Pah tu, hok tame bah tu, duit aku lagi. Hok tu yo. Pah tu, hok gi mutanah tu duit aku jugok. Benar mau tengok bawa tu. Pah tu nok wak bayar yule anok tu duit aku. Hok tu muko tahu doh. Doh mano gilire mu? Nanti mau buleh projek ambo ni. Oh, lo malu ko ore ni. Ha, duit ni. Ambik. Pah tu boh lah mari deh. Jange kato gitu, saing, tok baik. Tekak baik lah. Mari semacam tok tekak jugok kito make tengak. Tengak pado apo, muko bute tok bayar. Sapo dio bute tok bayar? Saing lain ke saing ni? Kecek yo pandai kik, mano ko ore ni. Jadi, ambo nok tanyo ni. Ho, tanyo gapo baru de Cik Dung? Bui belako dok ko kak ambo ni. Kalu kito minto dekoh. Buke minto dekoh, ambo mari buleh kak ambo cari rezeki. Lebih kure yo, rezeki nge minto yo. Ha, dekoh bui belako. Ha, padahal tak boleh jupo lagi deh. Jupo lagi, ha, balik, ha, tu dio.